sa bula vinaka na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na isolisoli. Ni baci duavata tiko mai kei au ena noda gauna vakarautaki ka kena ulutaga levu tiko na iotioti ni matanitu ena lawai vuravura. Ena noda gauna oqo na noda ulutaga, wili meda luve ni tui ena iotioti ni matanitu ena lawai vuravura. Ni sa dua mada na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka na tiki ni gauna oqo, na nomuni baci biuta tale vakatikitiki e dua na gauna talei me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami sureta na nomuni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami na tiki ni gauna oqo, ni vakavulici keimami na gaunisala me keimami muria, neimami waraka tiko na nomuni lesu mai, Jisu na iVakabula. Emeni. Noda ulutaga, wili meda luvena na tui ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. E levu na tamata sa kune vakacegu ena matanitu levu ko Amerika. Na gauna era dau lai tiko wawa tiko kina me vakadeitaki na nodra lewe ni vanua. Oqo au vosa tiko ena vukudra o ira na refugee, o ira era sa dau sotava na veivakatotogani mai na veivanua era dau tu kina e liu, sa ra qai dau mai kere loloma ki na matanitu levu ko Amerika me ra mai lewe ni vanua i kea, me rawa ni soli vei ira na galala me ra bula kina. Ena gauna sa dau oti kina na gauna e soli vei ira, me sa soli vei ira na nodra volatara me ra sa lewe ni vanua, era qai dau lako na turaga kei na marama ni sa soli oti na veivakadonui oqo ki na Statue of Liberty. Ena ruku ni Statue of Liberty e tiko kina eso na itukutuku era dau lai wilika me vakadeitaka na nodra sa lewe ni vanua. Ka vaka tiko oqo na ka e volai tu ena ruku ni Statue of Liberty: "Give me your tired, your poor, your huddled masses, yearning to breathe free, the wretched refuse of your teeming shore." E vakaraitaka tiko na tikina oqo na nodra marau, na nodra kunea na vakacegu, na bula galala ena gauna sa ra vakadonui kina me ra mai lewe ni vanua ko Amerika. Turaga kei na marama, na bula galala e dua na ka eda gadreva vakalevu na tamata. Dua na gauna balavu a ra veitawasei tu kina ko ira na turaga kei na marama ni Jamani. A wasei tu kina na Western Germany kei na Eastern Germany. Ka ra veiwekani tiko ga na kumukumu e rua na tamata oqo. Ka ra vinakata me ra galala, me yaco me ra veiwekani tale ena vuku ni kena sa mai wasei tu ena vuku ni bula vakakomunisi ena dua na gauna balavu. Ena 1989, sa mai yaco me voroki sobu kina na ilati ka wasei ira tiko na tamata ena loma ni vanua oqo o Jamani. Ka kauta mai e dua na vakacegu, e dua na marau, dua na bula galala ena gauna sa kau tani kina na lalaga oqo. Kila ena 1948, e yaco me vakasokumuni tale mai ko ira na Jiu ka ra lesu tale ki na nodra itikotiko mai Tokalau e Loma, me ra sa tekivuna tale kina na Jewish state ena 1948. Ni oti ga na kena sa mai tauyavu tale na matanitu ko Isireli mai na gauna era sa dui se kina, na kila na italanoa me baleti ira na Jiu, a ra sa tu kece, ra se yani ena vuku ni veivakararawataki, veivaluvaluti era cakava kei ira na kai Roma. A ra sa tekivu me ra se yani ki na veiyasai vuravura taucoko, dua na kena iwase levu era lai tu voli mai Jamani. Ni oti ga na kena sa mai vakasokumuni tale na matanitu vou oqo, na kena gauna tarava ga sa tekivu tale na vakacibi ivalu mai vei ira na mataivalu mai Arapea. Nodra sega ni marautaka na kena sa mai tauyavu tale na matanitu ko Isireli. Yaco kina e levu na valu lelevu sa tu na history ni noda bula ena vuravura oqo. Ena 1956, na matanitu kece vaka-Arapea era qai saga me ra valuta na matanitu ko Isireli ni oti ga na kena vakacokotaki na matanitu oqo. A sega ni mani rawa na nodra gagadre, nodra sasaga ko ira na matanitu kece vaka-Arapea. Na Six Day War ena 1967, era baci sasaga tale na kai Arapea me ra valuti ira na kai Isireli. ena gauna era sa vakaduria tiko kina na nodra matanitu. Sa cici yani na matanitu vou oqo. Ena 1973 era baci saga tale na Yom Kippur War. Era qaqa tiko ga na Isireli. Ni da raica na nodra bula na Isireli, turaga kei na marama, a levu na gauna era sotava kina na dredre. Era masu tiko vua na Kalou me kerea vua na Kalou na bula vakacegu, bula sautu me ra bula galala. Sa vinaka da raica mada na itekitekivu ni matanitu levu ko Isireli, ko eda sa kila tu edaidai. Eda raica na nona veikacivi na Kalou ki vei Eparama. Da raica na iVola Tabu ena Vakatekivu na kena wase 12, na tikina e 1 ki na tikina e 3, e kaya vei keda na tikina oqo: Ia sa kaya oti vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua, kau na vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu, ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga kei vuravura. E kaya vei keda na tikina oqo, na gauna sa kacivi Eparama kina na Kalou, e biuta na nona vanua ka lako ki na dua na vanua sa vinakata na Kalou me vakaraitaka vei koya me nona. Sa qai kaya na tikina oqo, ena vakayacori koya tale ga na Kalou me dua na matanitu levu. Ena kalougata tale ga ena vuku i Eparama kei ira na nona kawa na veimataqali kece ga e vuravura. Da sa raica na gauna sa toso kina o Eparama, na vanua kece ga e lako kina, era kunea kina na vakacegu, kunea kina na kalougata ko ira kece na veimatanitu kece ga. Ena iVakarua na kena wase 28, na tikina e 1, na kalougata kece oqo ena vakatau na nodra talairawarawa ko ira na Isireli vua na Kalou. Rogoca na ka e tukuna na tikina oqo: Ia kevaka ko ni a vakarorogo vakaidina ki na vosa i Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakabauta ka cakava na nona ivakaro kece ga, kau sa vakarota vei kemuni edaidai, ena qai laveti kemuni cake ko Jiova na nomuni Kalou, mo ni uasivi vei ira kece ga na veimatanitu e vuravura. Kaya na Kalou vei ira na Isireli, ena gauna sa kacivi Eparama kina kei ira na nona kawa, na vanua kece ga o ni na lako kina, o ni na kune kalougata, vakavo kevaka o ni vakarorogo ki na vosa i Jiova, vakabauta, cakava na nona ivakaro kece ga. Raica na nodra ilakolako na Isireli, na vanua kece ga era lako kina, levu na tamata era kune vakacegu, era kunea na nona veivakabulai na Kalou. Da raica na Maika na kena wase 4 na tikina e 2, e kaya vei keda na tikina oqo: A ra na lako kina na veimatanitu e vuqa, ka kaya, meda mai lako cake ki na ulunivanua i Jiova, io ki na vale ni Kalou i Jekope. Sa i koya na vale ni soro. E kaya vei keda na tikina oqo, nona ivakaro na Kalou ki vei Eparama. Sa oti na gauna nei Eparama, basika mai na gauna nei Aisake, basika na gauna nei Jekope. Sa yaco kina me ra okati me ra o ira na Isireli. Na tiko vata kei ira na veivakalougatataki oqo ka soli vei Eparama. Ka dua vei ira oqo, kaya na Kalou, o ira na veimatanitu e vuqa era na qoroi iko. Era na kaya, meda mai lako cake ki na ulunivanua i Jiova, ia ki na vale i Jekope, na vale ni soro. E kaya na kena ikuri, ena vakatavulici keda ko koya na nona ivalavala, ia eda na muria na nona sala, ni na rogo yani mai Saioni na vunau, kei na vosa i Jiova mai Jerusalemi. Dua na inaki levu e kacivi Eparama kina, sa oti na gauna nei Eparama, basika mai ko Aisake, Jekope, sa mai veisau na yaca i Jekope me ko Isireli. Sa yaco ira me ra vu ni veivakalougatataki ena veimatanitu kece sara. Veivakalougatataki cava ya? Ena gauna kece ga era lako mai kina i Jerusalemi ko ira na tamata, ni ra raica na vale ni soro, era vakataroga se cava na ka e yaco tiko na loma ni vale ni soro. Ni ra sa mai raica na ka e yaco tiko na vale ni soro, era raica na ivalavala ni ka e vakayacori tiko i kea. Sa ra raica tale ga e dua na gaunisala e tiko ena vale ni soro, kei na nona ivunau na Kalou. Era kune kalougata, era kune vakacegu ni ra sa mai kunea kina na Kalou ena vale ni soro. Aisea na kena wase e 45, na tikina e 22: Dou golevi au mai, mo dou vakabulai, na iyalayala kece ga kei vuravura, ni sa i au na Kalou, ka sega e dua tani tale. Turaga kei na marama, o ira na Isireli, na nona veikacivi na Kalou me ra vu ni veivakalougatataki. Me rawa vei ira na tamata me ra mai raici koya na Kalou. Me ra kila ni dua ga na Kalou. Ka sega tale ni dua e rau lewe rua kaya. Dua tale na tikina oqo, na Sakaraia na kena wase 2, na tikina 11. Ia na lewe ni veimatanitu e vuqa ena musuki ira vei Jiova ena siga ko ya, ka na yaco me noqu tamata. Ia au na tiko tale ga ena kemudou maliwa. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova ni lewe vuqa, sa talai au mai vei kemudou. Na veimatanitu kece, ka na tikina oqo, ena musuki ira vei Jiova, ni ra sa raici Isireli, ni ra sa raici Jerusalemi, na vanua e tiko kina na valenisoro. Ni sa raica tiko oqo na ka e kacivi Eparama kina na Kalou. Ka kaya vei Eparama, kevaka o na vakarorogo ki na veika kece au vinakata mo muri kina, gaunisala mo na muri kina, kei na ka mo na cakava, ena laveti cake na nomu matanitu. Era na raici iko na veimatanitu kece. Era na golevi Jiova mai na veimatanitu oqo, ni ra raica na ivalavala ni ka e vakayacori tiko, vakauasivi ena gauna sa yaco kina ki Jerusalemi. Kaya vei keda na Taniela kena wase 2 na tikina 35, na nona inaki na Kalou me roboti vuravura taucoko ko ira na Isireli. Kaya vei keda na tikina oqo, ia na vatu ka lauta na matakau sa tubu me ulunivanua levu ka roboti vuravura taucoko. E na nona inaki na Kalou ki vei ira na Isireli. Nodra muria na nona ivunau, muria na ivakaro, ena vuqa na veimatanitu ena toso mai. Era na musuki ira ki vua na Kalou. Era na kila ni dua ga na Kalou, na Kalou ko Jiova, na nodra Kalou na Isireli. Ya na inaki na nodra kacivi ko ira na Isireli, me ra tubu, me ra lewe vuqa ka roboti vuravura taucoko. Ia da raica na ka e yaco vei ira na Isireli. E a mai musuki koso. Raica na parofisai ena gauna qai mai yaco kina na veisau oqo, ena gauna era vakaviriki Sitiveni kina ko ira na Isireli. Era sa sega ni vinakata me ra rogoca na nodra vosa na parofita. Sa qai gole na itukutuku vinaka ki vei ira na kai matanitu e sau. Turaga kei na marama, oqo na vanua e yaco kina na veisau. Sa yaco kina me da okati ko keda. Dina ni da sega ni kawa mai vei Eparama. Baleti Jisu Karisito eda sa wili kina. Me da okati, me da lewe ni nona vuvale levu na Kalou, se na nona matanitu na Kalou, koya eda veitalanoataka tiko ena noda ulutaga oqo. Roma na kena wase 2 na tikina 28, vakaraitaka tiko o Paula na tikina oqo. Baleta na gauna nei Paula soqosoqo lotu mai Roma, sa tekivu me wase na isoqosoqo lotu, dua na kena iwase o ira na Jiu, sa dua na kena iwase o ira na kai matanitu e sau. Sa bibi tiko na ivalavala ni nodra bula na Jiu, sa sega ni bibi na ivalavala e vinakata na Kalou me laurai ki vei ira na tamata ni Kalou. Ena Roma na kena wase 2 na tikina 28, kaya na tikina oqo, ni sa sega ni Jiu ko koya sa vaka kina vakarairai wale ga. Ia sa sega ni veicili na ka sa rairai wale ga ena yago. Kaya na tikina oqo, ni ko ira na Jiu ni qai dau bogi walu ga e dua na gone sa cilivi. Ia na bera ni cilivi ena tarogi mada na nodra itubutubu me rau Jiu ruarua. Era dokai kina ko ira na Jiu ena ka era raica wale tiko ga e tuba. Ia na gauna sa veisau kina na nona veikacivi na Kalou, nona veikacivi na Kalou kei na nona veivakalougatataki vei Eparama, sa mai veisau oqo sa gole ki vei ira na kai matanitu e sau. Baleta ni ra sa sega ni vakarorogo na Jiu ki vua na Kalou kei na nona ivakaro. Sa qai kaya kina o Paula ki vei ira na isoqosoqo lotu era tu kina na Jiu kei ira na kai matanitu e sau, sa sega ni ka bibi na ka e rairai wale ga e tuba. Na veicili oqo ka e rairai wale ga e tuba. Na ka e kauwaitaka tiko na Kalou, sa i koya na ka e tiko e loma. Kaya vei keda na tikina oqo, na tikina 29. Ia sa Jiu ko koya sa vaka kina e loma, a sa vakayalo na veicili, sa ka ni yalo, ka sa sega ni ka ni vosa wale ga. O koya sa sega ni doka ko ira na tamata, sa doka ga ko koya na Kalou. Kaya na tikina oqo, o ira na nona tamata dina na Kalou, sega ni Jiu ena ka wale ga e laurai tuba. Era Jiu baleta ni sa veisau na ka e tiko e loma. E rawa vei iko vata kei au me daru okati tale ga ki na kawa vakaJiu, se na kawa i Eparama, me vaka na vosa ni yalayala. Ka sega ni namaki vei keda me da cilivi, baleta na Kalou e raica na yalo ni tamata. Ko na ka e bibi me da talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou. Qo na ka e volavola tiko kina o Paula ki na isoqosoqo lotu. Tadre na itosotoso ni lotu. Ena gauna nei Paula, baleta ni sa tekivu tiko na iwase me basika na wasewasei ni tamata, o ira ga ra Isireli dina era cilivi, o ira oqo era tamata okati me ra kawa i Eparama. Sa qai vorata tiko na vakasama oqo o Paula me kaya vei ira sa sega ni o koya oqori. Era sa kawa tale ga i Eparama ko ira na luvena vakayalo. Rogoca na ka e tukuna na Roma, na kena wase e 9, na tikina e 6 kei na tikina e 8. Kaya na tikina oqo, ni ra sa sega ni Isireli dina ko ira kece sa mai vei ira na Isireli, me ra sa sega tale ga ni luvena ko ira kece ga na kawa i Eparama. O ira na luvena vakayago era sa sega ni luve ni Kalou. Sa dua na itukutuku bibi e soli vei ira na Isireli. A kaya tiko na Kalou ena vuku ni nona veivakasalataki o Paula vei ira na isoqosoqo lotu mai Roma, ni ko ira na luvena vakayago, ena ka ga e laurai i tuba, era sa sega dina ni luve ni Kalou. Sa dua na itukutuku vinaka vei keda na tikina oqo, baleta e kaya vei keda, na ka e vinakata na Kalou sa i koya na ka e tiko e loma, o na ka e vuni, na veisau e yaco ki na loma ni tamata. Sega ni o koya na ka e rairai wale tu ga i tuba. Oqo na ka era veiletitaka tiko na isoqosoqo lotu ena gauna nei Paula volavola tiko kina na isoqosoqo lotu mai Roma. Me wilika mada na Kalatia na kena wase e 3 na tikina e 16. A cava e kaya na tikina oqo? Ia sa vosataki vei Eparama na veiyalayalati, vei ira tale ga na nona kawa. Sa sega ni kaya ko koya, vei ira na veikawa, me vaka sa vuqa na kawa. Ia me vaka ni sa dua bau ga, vei ira tale ga na nomu kawa, o koya na Karisito. Au na vakamacalataka na tikina oqo, kaya na tikina oqo, na veiyalayalati ka soli vei Eparama, e nona ga na kawa i Eparama. O ira na nona kawa. Sa qai vosa tiko o Paula ena tikina oqo, e sega ni vei koya wale ga era vakatokai na kawa mai vei Eparama. Baleta ni sa vuqa na kawa i Eparama. Sa qai dusi tiko na tikina oqo o Paula, e dua na nona kawa o Eparama, sa i koya na Karisito. Right? Na cava e kaya na kena ikuri tikina oqo vei keda? Ena Kalatia na kena wase 3, na tikina e 29, e kaya na tikina oqo, ia kevaka dou sa nei Karisito, dou sa qai kawa i Eparama, kei na itaukei me vaka na vosa ni yalayala. Tikina oqo e kaya vei keda, turaga kei na marama, e dua na itukutuku talei, matalia. Ni levu tu na kawa i Eparama, ia e vosa tiko o Paula ena dua ga na kawa, ya ko Jisu Karisito. Na qai kaya na tikina oqo, kevaka e dua sa sema vei Karisito, o koya na kawa i Eparama. Sa yaco tale ga na tamata oya me kawa i Eparama, kei na itaukei me vaka na vosa ni yalayala. Ya na itukutuku rogorogo vinaka vei keda. Dua ga na tamata sa sema vei Karisito, sa yaco tale ga o koya me kawa i Eparama. Sa nona tale ga na vosa ni yalayala, sa sega tale ni qai cilivi, se me laurai me Jiu ruarua na itubutubu, sa sega tale ni laurai me da kawa mai vei Eparama, Aisake, Jekope. Ni dua ga sa sema vei Karisito, sa yaco tale ga me kawa i Eparama, e nona tale ga na vosa ni yalayala. Kalatia na kena wase 3, tikina 28, e kaya na kena ikuri tikina oqo, sa qai sega na Jiu, se na kai matanitu tani, sa sega na bobula se na itaukei, sa sega na tagane se na yalewa, ni dou sa dua bau ga ko i kemudou kece ga ena vuku i Karisito Jisu. E kaya tiko o Paula na tikina oqo, ni sa sega tale ni dua na ka eda wasei kina. Ni dua ga na tamata sa ciqomi Jisu Karisito, sa okati tale ga vua me kawa i Eparama. Da rai tale mada e dua na tikina, na imatai ni Korinica na kena wase 7, tikina 19. A ka wale ga na cili, a ka wale tale ga na tawacili. Ia sa sega ni vaka kina na talairawarawa ki na ivakaro ni Kalou. Ka bibi duadua ga, sa i koya na noda talairawarawa ki na nona ivakaro na Kalou. Da rai tale mada e vica na tikina ena noda gauna oqo, ena Efeso na kena wase 2, tikina 11 ki na tikina 15 kei na tikina 19. Kaya vei keda na tikina oqo, koya, mo dou nanuma ni dou sa sega ni lotu i liu, ni dou sa sucu vaka kina. Ia dou sa vakatokai na tawacili vei ira sa vakatokai na cili, ni sa sega vei kemudou na Karisito. Ia ena gauna koya dou sa sega ni matanitu vata kei ira na Isireli. A sa sega vei kemudou na inuinui, ka sa sega ni nomudou na Kalou e vuravura. Ia ena gauna oqo, ni dou sa tu vata kei Karisito, Oi kemudou ka yawa i liu, dou sa qai voleka mai na vuku ni dra i Karisito. A dua na itukutuku rogorogo vinaka vei keda oya. Ena vuku i Karisito. Sa qai okati mada ga vei keda na tikina oqo ni da sa lotu. Keda yawa i liu, eda sa qai voleka ena vuku ni dra i Jisu Karisito. A qai kaya tale tiko na kena ikuri tikina oqo, o koya sa qisia na rua me dua bau, me ia kina na veivinakati, ka qisi rau me rau tamata vou, e dua bau ga ni rau sa tu vata kei Karisito. Sa sega tale ni dua na ka e tawasei kina na tamata. Ena vuku i Karisito ga eda sa dua vata. Se o Jiu, se o kai Viti, se o ira na wekada na Idia, se cava ga, ni da sa ciqomi Jisu, eda sa sema ki na kawa i Eparama. Sa noda na vosa ni yalayala. Vosa ni yalayala cava ya? Vosa ni yalayala ni vakarautaka tiko na Kalou e dua na vanua me na lai tiko kina ko ira kece na kawa vakaIsireli. Ni da sa sema vei Jisu Karisito, eda sa lewe ni vuvale tale ga ni Kalou, ka okati vei keda na vosa ni yalayala oya. Kaya vei keda na kena ikuri, o koya oqo, dou sa qai sega tiko ni vulagi kina se kai tani. Dou sa koro vata ga kei ira era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou. Sa dua na itukutuku rogorogo vinaka vei keda. Kalatia na kena wase 6, tikina 15, kaya na tikina oqo, ni sa sega ni yaga me cili, se me sega ni cili, sa yaga ga me tamata yalovou vei ira tale ga na Isireli ni Kalou. Sa sega ni yaga kece oya, sa yaga ga me tamata yalovou, me veisau na nona bula e dua na tamata. Turaga kei na marama, qo na gaunisala eda sema tale kina o keda na kai matanitu e sau. A sega ni dua na dra vakaJiu e tiko vei keda, meda okati meda luve i Eparama tale ga. Kalatia na kena wase 3, tikina 26 kei na tikina 27, kaya na tikina oqo, ni dou sa luve ni Kalou ko i kemudou kece ga, ni dou sa vakabauti Karisito Jisu, o i kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Da qai papitaisotaki vei Jisu Karisito, da sucu vou, eda sa sema ki na vuvale levu i Eparama, ka noda na vosa ni yalayala oya. Matai ni Korinica na kena wase 12 na tikina 13, e kaya na tikina oqo, ni da sa papitaisotaki kece ga ki na yago e dua bau ga, se da kai Jutia, se da kai tani, se da bobula, se da itaukei, eda sa vagunuvi tale ga ena Yalo Tabu e dua bau ga. Ni da sa papitaiso, eda sa dua vata. Sa sega tale ni dua na keda iwase. Eda sa yaco meda nona tamata na Kalou. Eda sa vagunuvi tale ga na Yalo Tabu e dua bau ga. Papitaiso sa dua na ka bibi, baleta oqo na keda isema ki na nona vuvale levu na Kalou, ki na nona iotioti ni matanitu na Kalou. Jisu a sega ni dodonu me papitaiso. Na gauna sa mai papitaiso kina, eratou tiko tolutolu na lewe tolu vakalou. Basika mai na Yalo Tabu me vaka e dua na ruve, ka rogo mai na domo mai lomalagi, oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Baleta ni sa i koya oqo e dua na gaunisala bibi, e dua na ivakarau e dodonu vei keda na lotu meda vakayacora, meda sema tale kina ki na vuvale ni Kalou, ka da sema ki na vosa ni yalayala e biuta tu na Kalou ki vei ira na nona kawa. Sa vinaka, ena noda gauna oqo meda na raica mada na ibalebale ni papitaiso. Kena imatai, na papitaiso sa i koya na mate e vakamatei na bula ivalavala ca. Meda galala mai na bula makawa ni valavala ca, dau veivakabobulataki kei na leqa. Gauna e papitaiso kina e dua, e vakamatei na bula ivalavala ca. Kaya vei keda na vosa ni Kalou ena Roma na kena wase e 6, tikina e 3 kei na tikina e 4 kei na tikina e 6. Kaya vei keda na tikina oqo, dou sa sega beka ni kila, ko i keda kece sa papitaisotaki vei Jisu Karisito, eda sa papitaisotaki ki na nona mate. Tikina e 4, o koya eda sa bulu vata kaya kina, ni da sa papitaisotaki ki na nona mate. Na papitaiso e vakatakarakara na nona sa vakamatea laivi na bula makawa, bula ivalavala ca e dua na tamata. E vakatakarakarataka na mate. Eda bulu vata kaya ena gauna eda sa papitaiso kina ena mate i Jisu Karisito. Eda bulu vata kaya kei Jisu Karisito. Da papitaisotaki ki na nona mate. Cava sa qai kaya na kena ikuri? Ni da sa kila oqo, ni rau sa lauvako vata kaya ki na kauveilatai na noda tamata makawa, me takali kina na yago ni valavala ca, me da kakua tale ni bobula ki na ivalavala ca. Gauna e papitaiso kina e dua, e vakamatea laivi, e lako curuma e dua na bulubulu, bulubulu wai, e rau bulu vata kei Karisito. Bulu laivi kina na bula makawa, na bula ni veivakabobulataki kei na leqa. Na kena ikarua, ibalebale ni papitaiso, bula vou. Papitaiso e vakatakarakarataka na bula vou. Galala me da bulataka e dua na bula ni qaqa ka vakaibalebale. Da raica na Roma na kena wase 6, tikina e 4 kei na tikina e 5 kei na tikina e 8, kaya vei keda na tikina oqo: Me vaka sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito ena kaukauwa ni Tamana, me da sa ivalavala vaka tale ga kina ena bula vou. Ia kevaka eda sa duavata me da vakataki koya ena nona mate, eda na vakataki koya tale ga ena nona tu cake tale mai na mate. Ia kevaka eda sa mate vata kei Karisito, eda vakadinata ni da sa bula vata kaya tale ga. Ena Kalatia na kena wase e 2 na tikina e 20: Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ni koi au dina sa bula, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo, au sa bula tiko kina niu sa vakabauta na Luve ni Kalou, o koya ka lomani au ka soli koya ena vukuqu. Turaga kei na marama, na papitaiso na kena ibalebale na bulu, tu cake tale, sa yaco me da luve ni Kalou. Eda sa sema ki na vuvale levu ni Kalou. Ya na ibalebale ni papitaiso. Ena vuku i Jisu Karisito, eda sa ciqomi koya, eda sa papitaisotaki, eda sa sema ki na kawa i Eparama. Nikua sa levu tu na veimataqali papitaiso. Era papitaisotaki na gone, so era papitaisotaki ga ni vakamiriki vei ira na senikau, ka nanumi ni sai koya oqo na gaunisala me ra papitaiso kina. Ena iVola Tabu e kaya vei keda na Efeso na kena wase 4 na tikina e 5: Sa dua bau ga na Turaga, sa dua bau vaka tale ga kina na vakabauta, sa dua bau na veipapitaisotaki. E sega ni dui wasewase se dui biubiu na veika e vinakata na Kalou me da muria. Dua ga na Turaga, dua ga na noda vakabauta, dua tale ga na veipapitaisotaki. Da raica na Marika na kena wase 1 na tikina e 9, na gauna e vunau tiko kina ko Joni ena bati ni wai mai Joritani, era lako yani na tamata. Era lako mai Nasareci, Kalili, era taubale yani ki na vanua e tiko kina ko Joni me lai vakayacori vei ira na papitaiso. Ena Maciu na kena wase 3, tikina e 16, kaya na tikina oqo: Ko Jisu, ni sa papitaisotaki oti, sa cabe sara mai wai. O Jisu a sega ni vakamiriki vua na wai. Na gauna sa papitaiso oti kina, sa cabe mai wai. Da raica tale ga na kai Iciopea vata kei Filipi. E rau donuya yani e dua na vanua e levu tu kina na wai. Rau sa veipapitaisotaki. E kaya vei keda na Cakacaka na kena wase 8, tikina e 38: Sa qai kaya ko koya, me tu vakadua mada na qiqi ni Turaga. A rau sa lako sobu ruarua ki wai, ko Filipi kei na matanivanua. A sa papitaisotaki koya, ia ni rau sa cabe cake mai wai. Filipi kei na matanivanua, e dua na tamata bula e vakayacori vua na papitaiso. Na ibalebale ni vosa oqo na papitaiso ena vosa vakaperitania is to dip under, to immerse, to plunge under. E dua na ka e biu ki na loma ni wai. Yali vakadua, sa qai basika cake tale mai ena dela ni wai. Ena Joni na kena wase 3, tikina e 23, ko Joni a veipapitaisotaki mai Inoni, na vanua e levu tu kina na wai. Kena ibalebale na papitaiso e caka vei ira na tamata bula, e yaco vei ira na baptism, koya me ra plunge, immerse under the water, ka ra qai cabe cake tale mai. Sa vaka kina na ka e caka vei Jisu, a caka vei koya na matanivanua. O ira kece na tamata era lako yani ki Inoni, na vanua e tiko kina e levu na wai, me lai vakayacori vei ira na papitaiso. E dua ga na Turaga, dua ga na vakabauta, dua vaka tale ga kina na veipapitaisotaki. Kevaka o na raica na icaca ni nodra veivalenilotu ena veigauna makawa. E tu kina na Baptistry, Church of Mary, oqo na ikava kei na kena ikalima ni senitiuri, mai na isoqosoqo lotu nei Mary mai Efeso. E tu kina na Baptistry. So tale na vanua makawa vaka oqo, me vaka na ikaono ni senitiuri Basilica, Saint George Basilica, e tu kina na Baptistry, na vanua e tawa kina na wai, me levu na wai, me yaco kina na papitaiso, me dromuci na tamata ena loma ni wai. Dua tale oqo, Saint Paul's Church, e tiko tale ga kina na Baptistry. Nikua kevaka o na raica na veivanua eso mo lako kina, era vakamuria tu na veipapitaisotaki vakaivolatabu ko ira kece na veisoqosoqo lotu makawa, ka tu na kena icaca nikua. Ia sa vinaka, i vei na gauna se na gauna cava e qai mai yaco kina na veisau? Kaya na tikina oqo, for several centuries after the establishment of Christianity, baptism was usually conferred by immersion. But since the 12th century, the practice of baptizing by infusion has prevailed in the Catholic Church, as this manner is attended with less inconvenience than baptism by immersion. Kaya tiko na tikina oqo, na veisau oqo e veisau baleta ga me vakarawarawataki na cakacaka ni papitaiso, ka sega ni o koya na gaunisala e tu na iVolatabu. Gaunisala bibi, baleta oqo na papitaiso dromuci na keda isema ki na vuvale levu ni Kalou. E bulu kina na tamata makawa, ka tu cake na tamata vou, ni rau sa bula vata kei Jisu, ka sema ki na vuvale ni Kalou. Ia, na veisau oqo e cakava ga na tamata me vakarawarawataki kina na cakacaka ni papitaiso. Sa yaco me vakamiriki na wai ki vei ira na gone. A sega ni vaka kina na ka e vakavuvulitaka na vosa ni Kalou. Marika na kena wase 16, tikina 16, e kaya vei keda na tikina oqo, o koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula. Kevaka o vakabauti Jisu Karisito, vakabauta na nona vosa, ka o vakabauta tale ga ni papitaiso e dua na gaunisala bibi me rawa kina na bula tawamudu, me rawa kina vei keda meda lakova e dua na ilakolako vou vata kei na Turaga, meda sema ki na vuvale ni Kalou. E sa dodonu vei keda meda cavuikalawa kina. Kaya na tikina oqo, ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Maciu 28:18 kei na 19, kaya na tikina oqo, o koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira. Oqo na iotioti ni nona kaci na Kalou ki vei iratou na tisaipeli. E dua na cakacaka levu me ratou cakava ka tiko i loma na veipapitaisotaki. Cakacaka na kena wase 2, tikina e 38, sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Sa raica na bibi ni papitaiso. Ia na gadrevi kina na veivutuni me bokoci kina na noda ivalavala ca, ka da na rawata tale ga na Yalo Tabu me isolisoli. Ni sa oti na nomu papitaiso, sa na soli vei iko e dua na isolisoli talei, sa i koya na Yalo Tabu, me rawa ni yaga kina ena vuku ni Turaga, ni da bula tiko me da waraka na siga na lesu mai kina. Sa vinaka. Na papitaiso e sega ni kena ibalebale ni ko sa yalododonu vakaoti. Papitaiso e sega ni icavacava ni ka kece ga. Papitaiso e solia vei keda na galala. Na papitaiso e solia vei keda na kaukauwa ni bula vakayalo. Na papitaiso e sega ni cakacaka mana. So na gauna da nanuma da sa papitaiso, da sa cava i kea na noda bula vakayalo. Papitaiso e itekitekivu ni nomudrau lako vata kei na Turaga. E sega ni o papitaiso ga mo sa nanuma ni sa taucoko na nomu bula, sa sega vei iko na ivalavala. Na papitaiso e solia vei keda na bula galala ni da sa bula vata kei Jisu. Da sa muria na nona ivunau, na ivunau ni veisereki. Na papitaiso e solia vei keda na kaukauwa ni bula vakayalo. Papitaiso e sega ni dua na cakacaka mana me da nanuma me sa yaco kina vakasauri eso na veisau levu. Ni gauna e papitaiso kina e dua, e vaka ga na nona sucu vou e dua na tamata. Ena tekivu tale me vaka e dua na gone qaseqase, me yacova na gauna sa tekivu me tu cake kina, sa qai yacova na gauna sa lai tu cake donu kina. Sa vaka kina na papitaiso. Sa vinaka na kalawa ni papitaiso. Ni dua na tamata sa veivutuni, sa rarawataka ka vuki tani mai na nona ivalavala ca, sa rawa vua me papitaiso. Sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki, na Cakacaka na kena wase e 2, na tikina e 28. Na ikarua ni cavuikalawa sa i koya meda vakabauta. Mo ciqomi Jisu me nomu iVakabula ka Turaga tale ga ni nomu bula, sa rawa vei iko mo na papitaiso. Marika na kena wase 16, tikina 16, koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula. Na ikatolu ni cavuikalawa, kevaka e dua e vinakata me papitaiso, sa dodonu me tu vakarau me na vuli tiko vei Jisu Karisito. Me vuli tiko me kila na ivakavuvuli ka vakayavutaki mai na vosa ni Kalou. Maciu na kena wase 28, tikina 19 ki na tikina e 20. Koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira, rogoca, vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece ga kau a vosa kina vei kemudou. Kaya vei keda na tikina oqo, ni o sa papitaiso, ena sega ni cava i kea na nomu vuli. O na vuli tiko ga ena veigauna taucoko. Sa vinaka, papitaiso. Kevaka e dua na tamata ena vinakata me papitaiso, me na veivutuni. O ira na gone e sega ni rawa vei ira me ra veivutuni. E sega ni rawa vei ira me ra vakabauta. E sega ni rawa vei ira me ra vakavulici. Baleta ni ra sega ni tiko vei ira na kaukauwa me ra rawa ni vakatulewataka na ka me baleta na nodra bula. E dodonu meda papitaiso tale kevaka o sa papitaiso oti. Kevaka ko sega ni se papitaiso dromuci, e dodonu mo na papitaiso tale. Kena ikarua, kevaka au sa vakabulabulataka tale na tamata makawa, e dodonu meda papitaiso tale. Kena ikatolu, kevaka au sa qai kunea vou tale eso na rarama vou, e dodonu vei keda meda na papitaiso. Eda raica na ka e tukuna na vosa ni Kalou me baleta na papitaiso vakarua ena Cakacaka, na kena wase 19, tikina e 1 ki na tikina e 5. Kaya vei keda na tikina oqo, Paula ka yaco ki Efeso, a sa kunea eso sa lotu. A sa kaya vei ira, sa yaco vei kemudou na Yalo Tabu ni dou sa qai vakabauta, se segai? A sa kaya vua, keitou sa sega mada ni rogoca se sa soli na Yalo Tabu se segai. Na wekana kei na ikuri, a sa kaya vei ira ko koya, dou sa papitaisotaki beka ena cava? Era sa kaya, ena papitaiso i Joni. Sa qai kaya o Paula, e dina ga sa dau veipapitaisotaki ko Joni ena papitaiso ni veivutuni, ka kaya vei ira na tamata me ra vakabauti koya ena muri koya mai. Ko koya oqo ko Jisu. Ia ni ra sa rogoca, era sa papitaisotaki ena yaca ni Turaga ko Jisu. Ni sa raica, rarama vou e basika mai, era papitaiso tale kina. Kena ibalebale, e rawa vei keda meda papitaiso tale. Kevaka eda sa gadreva meda muria vou tale e dua tale na rarama. Kevaka eda sa vakabulabulataka na bula makawa, rawa vei keda meda na papitaiso tale. Ia kevaka o sa papitaiso, sa tiko na veivuyava, na vakayakavi ni Turaga, me rawa vei keda meda vakavouia tiko kina na noda bula, meda duavata tiko kei Jisu Karisito, vakadeitaki na noda ilakolako ena papitaiso. Turaga kei na marama, ena noda gauna oqo, sa vuqa na vanua au lai caka veivakapapitaisotaki kina. Eda raica na turaga kei na marama era marautaka na ka e yaco ena gauna era sa ciqomi Jisu kina, ka sa mai vakacavari ena papitaiso. Dua na turaga oqo mai Kadavu, papitaiso, era tu kece na nona lewe ni vanua, era raica na digidigi levu e vakayacori. Era papitaiso na tamata ena vanua e levu kina na wai. Turaga, marama, se cava na ivakatagedegede ni rawa ka eda rawata, dua ga na gaunisala biuta tu mai na Turaga me rawa ni da rawata kina na bula tawamudu, meda sema ki na vuvale ni Kalou, sa i koya na papitaiso. Na gauna sa yaco kina na iotioti ni mate ca mai Ijipita, sa vakaroti ira na Isireli na Kalou me moku e dua na lami, me kau mai na kena dra, me boro kina na katuba. Kevaka e sega, ena lomaloma ni bogi ena mate na ulumatua tagane. Sa lako mai na vuvale, vakamatea na lami, boro na katuba. O ratou na vuvale oqo, ratou saga tale ga na gaunisala me rawa ni ratou muria kina na ivakaro ni Kalou. Dua na vuvale e tiko kina dua na cauravou sa tara tiko, ta, vakacava, sa boro na nodatou katuba? Sega ni boro na katuba. Tou wele voli ga. Me yacova ni sa voleka yani na lomaloma ni bogi, sa baci taro tale na gone qo. Sa qai tu cake mai na tama ni gone, ni oti ga na nona boroya na ilago ni katuba, sa rogo mai na tagi. Na veivuvale kece sega ni ra kauwaitaka na ivakaro. Ia nikua, turaga kei na marama, na papitaiso sa i koya na keda isema ki na iotioti ni matanitu ena lewe i vuravura. Na Cakacaka na kena wase e 22, tikina e 16, kaya na tikina oqo: Ko sa qai vakaberabera tale ena vuku ni cava? Tu cake, mo papitaisotaki ka vue laivi na nomu ivalavala ca, ni ko sa masuta na yaca ni Turaga. Sa kaci tiko na Kalou ni sa i koya ga oqo na keda isema ki na vuvale, ni da sa papitaisotaki ki vei Jisu Karisito. Bulu, tu cake tale, yaco me da sema ki na vuvale levu ni Kalou. Ena noda gauna oqo sa tiko e dua na tikidua, rawa vei kemuni mo ni na vakalewena. Biuta ga mai na naba, dua, rua, tolu se va. Kei na yacamu, nomu itikotiko, na nomu naba ni talevoni kei na nomu email kevaka e tiko, me rawa ni o ni na vukei na vakasama ni papitaiso. Kevaka e dua e vakarorogo tiko mai ena noda gauna oqo e gadreva me papitaiso, ka vinakati me vakarautaki, me tomani tale na veitalanoa, me na rawa ni yaco e dua na veipapitaisotaki, mo ni qai qiri mai na 813, na naba ni talevoni sega ni saumi. Au na vakaruataka tale, naba ni talevoni 813, me rawa ni vakarautaki vei iko na papitaiso. Sa dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka na neimami gauna oqo vata kei kemuni, ni rawa ni o ni dolava vei keimami e dua na mata ni katuba, me keimami lewe kina ni otioti ni matanitu ena lewe i vuravura, me keimami kawa i Eparama, ka neimami tale ga na vosa ni yalayala. Vinaka vakalevu na dra i Jisu. Vinaka vakalevu na isoro ka mai cabo ena vuku i keimami. Ko Jisu ga na keimami isema ki na vuvale, me keimami papitaisotaki vei Jisu Karisito. Keimami kerea, Turaga, mo ni vukei keimami na vakasama oqo, me yaco na gauna me keimami papitaiso kina, keimami lako ena galala ni keimami kila ni keimami sa wili tu me keimami nomuni vuvale. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca na neimami masu. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ko sa neimami iVakabula. Emeni.